Sslam Ṛebbi fell-awen, bonjour, azul, salam. Anda tebɣum tilim, bɣiɣ ad n-sellmeɣ fell-awen, ilmend n lɛid-agi tameqqrant. Lɛid tameqqrant n wass-agi, n wass n lǧemɛa, 6 yulyu 2025. Acḥal ayagi nɣab, nɣab ɛla xaṭer uḍneɣ cwiya, xedmeɣ une opération à cœur ouvert, akken wi d-ḥkiɣ, d ḥaǧa iṣeɛben, tuɣalin diɣen s leɛqel, ṭṭebba weṣṣan, nekkni nuɣ-asen awal, ilaq s leɛqel, nḥader, nḥader iman-nneɣ, akken yebɣu yili, l'opération teffeɣ ar wayen lɛali, meɛna telha lemḥadra. Mi ayagi ur yeǧǧi ara ur ttxemmimeɣ ara ɣur-wen, wulfeɣ qeddceɣ yid-wen, la wid i d-yessawalen, la wid d-yettceggiɛen les messages, ur ten-ttuɣ ara, ttsellimeɣ fell-asen anda bɣun ilin, akked wid i ɣ-ittabaɛen diɣenni, i yettwalin les vidéos-nneɣ ɣef leqdic-nneɣ, ladɣa lemtul, isefra, tarbaɛt n la JSK, d wayen akk i s-yeṭṭafaren deg yidles akked tmetti neɣ la société. Ma yebɣa Ṛebbi, ad d-nuɣal ar leqdic-agi melmi wɛa, axaṭer pour le moment tlaq lemḥadra, aql-aɣ nettḥadar s leɛqel, melmi yebɣa Ṛebbi, ncallah, ad d-nuɣal. Ncallah ur nettɛeṭṭil ara. Akka, zemreɣ ad wen-d-iniɣ d acu n lweqt, axaṭer ça dépend des capacités n bnadem, amek i yezmer. Donc nezmer kra ad t-id-nawi, akka am sslam akini, anda wen-ttmenniɣ lxir d lehna. Imuḍan anda bɣun ilin, ad sen-d-yefk Ṛebbi ccfa s lɛejlan, ad tt-yesser Ṛebbi fell-asen, ad yesser Ṛebbi fell-asen aṭṭan-nsen, u d-yefk ddwa d ḥellu imuḍan anda bɣun ilin. U ttmenniɣ akkit lxir i wid ɣ-ittabaɛen, d wid ara ɣ-id-iddikubrin ar zdat, bien sûr. Voilà d acu bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ilmend lɛid-agi tameqqrant, Ɛid al-Aḍḥa, i s-qqaren s taɛrabt, lɛid tameqqrant. Donc, i ttmenniɣ ad d-tuɣal kul aseggas s lxir d lehna fell-awen, fell-aneɣ, ɣef tarwa-nwen, ɣef tarwa-nneɣ. Ncallah ad iɛum lxir gar-aneɣ, di tmurt-nneɣ, ad iḥareb Ṛebbi ɣef tmurt-nneɣ, ad ibɛed Ṛebbi ccedda d yir lehdur, d yir awal, d yir akk wayen n diri, ad t-ibɛed Ṛebbi ɣef tmurt-nneɣ. Tamurt-nneɣ ɣlayet, ḥellan-tt d wid tt-id-iḥellan, ccuhada d yimjahden, ccuhada ad ten-irḥem Ṛebbi, imjahden ad iṭwel Ṛebbi di leɛmer-nsen. Ttmenniɣ wid i d-yegran ad dafɛen fell-asen, ulac am tmurt-ik ma iḥkem-ik uberrani, neɣ yerwi-yak tamurt-ik uberrani, ur k-id-yegri walu. Walit d acu iḍerrun di timura yellan anda nniḍen, c'est pour ça ilaq ad nedɛu kan i tmurt-nneɣ lxir d lehna, ara ikemmlen, ad tkemmel deg ubrid lɛali, anda imdanen akk ad ɛicen bxir wa ɛla xir. Voilà d acu bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ilmend n wass-agi n lɛid, ad d-nemlil si lxir, ma yebɣa Ṛebbi, ar tufat.